Maovisaa ma volisi vamwe na ala ma ĩsalũ DCIO kĩsesenĩ kya volisi kya Lang'ata kũya kauntinĩ ya Ilovi nĩmaendee kũatĩanĩa na maũvoo vamwe na kũkwatany'a maũkũsĩ ĩũlũ wa syĩko mbingĩ sya kũvulũkwa kwa aki sya ene nthĩ ta ũng'ei na aka kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ kavindanĩ ka kyathĩ kya Kamba Festival kĩla kĩnatwaiwe Carnival kwĩ Wathanthatũ mũvĩtu. Kwĩanana na ũkũsĩ ũla mũandĩkĩthye kĩsesenĩ kĩĩ nĩ eĩtu vamwe na aandĩki ma maũvoo ala manaũmĩiw'e na kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ. Maovisa ala matwaĩĩsye ũkunĩkĩli wa syĩko ii meweta nĩmeũthi na mbee kũmekĩa kĩthiminĩ ombany'a ma kyathĩ vamwe na andũ ana ala meũkonanw'a na kũũngamĩa syĩko ii sya kĩ-nyamũ ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩu. Benjamin Mwaka nĩ livota witũ kuma kauntinĩ ya Ilovi. Makoani ma ene nthĩ, eĩtu kwa aũme kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ na kũvũwa vamwe na ũng'ei mokonĩ ma mbũlĩli kyathĩnĩ kya Kamba Festival Wathanthatũ ũvĩtie nĩmaendee kwingĩva. Amwe ma eĩtu ala meũweta nĩmananyamaaiw'e kĩ-mwĩĩ nĩ mbũlĩli syĩsĩkĩe na ila inaĩ kyathĩnĩ kĩĩ ta mabaunza nĩmaelesya ũito wa ũvuku ũla manesĩlile. Personally, I got harassed sexually by a bouncer. It was really sad. I confronted him and what he told me is, yeye ni serikali, hakuna mahali ningempeleka. He actually went ahead to tell me that atanipatia namba ya mkubwa wa polisi wao nimreport. There's nowhere I would take him. And he also harassed my friends. Yet we were at VVIP section for at least a better treatment and security. It was really sad. It was really sad. And he was targeting women alone who didn't have company of maybe people to protect them. As for me, I expected a fantastic night, but I was harassed, and the guy harassed me in a way that it traumatized me since I'm a victim of harassment in my childhood. So it affected me so much. And when I saw Mary Musyoka, she's my friend, she posted something on TikTok, and that encouraged me to speak out because I was afraid of talking because it has traumatized me. But due to her talking publicly, it made me come out and report it, and she encouraged me to come and report, and that's why we are here at Kwĩanana na OCPD wa Lang'ata Mwandu Monica Kimani nĩ kana syĩko ii nĩ mbandĩkĩthye na nĩũendee kũkwatĩana na mũvĩa wa ĩsalũ kũmantha aki kwa eĩtu aa, ũla wamina kũĩkĩĩthya mabaunza aa nĩ athũkũmi ma mwĩĩtu ũmwe wĩ nguma mũtandaonĩ wa TikTok kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. I confirm that this afternoon we've received two reports from two individuals who are female and who have made a report that on 14th, that is last Saturday, 14th of September 2024, at Carnival Grounds while attending the Kamba Festival night, they were sexually harassed by an individual not known to them, but he was captured on camera, and having made this report this afternoon, the police have started their investigations. Nĩ syĩko ila syaandĩkĩthw'a ũmũnthĩ ĩtina wa Seneta mwoloote Tabitha Mutinda kwĩw'a kĩĩo kĩĩ, vala wakũlya ala meũkonanw'a na syĩko ii moswe matambya mai ma kĩ-mĩao na aki ya kĩla mwene nthĩ ũla ũnanyamaaiw'e ĩinengwa ndaĩa. Walete wale culprits to book, because sisi kama viongozi lazima tuhakikishe ya kwamba tumeona wameletwa hapa behind bars. Watueleze hiyo nguvu ambayo wako nayo ya kuwa wanaweza kuwa wanaharass watu na sheria isiwachukulie mkono, ndio tuweze kuelewa. Na no mũvea ta organizers mo nĩmanĩkie apology, lakini nasya atĩ nĩ ũthũku kũtw'ĩka andũ meĩw'a nĩmo me above the law, wĩse kwĩthĩa vai ũndũ mekwa, na wĩse kwĩthĩa nĩmakũharass eĩtu anini. Nĩ kĩndũ kya huzuni mũno, na nĩnĩsĩ kana na support ya Madam OCPD wa vaa Lang'ata, Madam Monica, ũla twooka na atũthokya nesa na atũnenga desk ya kũreport syĩndũ ino. Aũme asu me atatũ nĩmakwetwa vaa. Yu maovisa aa nĩmeũthi na mbee na kũkũlya makũlyo momũ avangĩthya ma kyathĩ kĩĩ vamwe na mwĩĩtu ũũ wĩ nguma wa TikTok kuma Ũkamba, no kana kũĩkĩĩthya ũw'o nĩwakwatĩkana. The lead ile tunapata ni kuwa ni bouncers wa some TikToker. So hiyo ni lead nzuri ambayo mimi pamoja na DCIO wangu tutafuata, na kwa muda usiokuwa mrefu I know we'll have the results. Na it is very bad wakati wasichana wadogo kama hawa, hawa ni watoto wetu, they cannot enjoy themselves. Hawawezi kufanya kile kiliwaleta kwa sababu kuna wanaume, na nimeona kwenye hiyo kamera ni wanaume watu wazima ambao naamini ni watu wana boma zao pia, wanaweza kufanya usiku wao uwe usiku ambao hawakutarajia. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti ya Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.